Nwng NRC ni bagwi press khaiwi BJP thang phano NRC ni bagwi dabi ang tabuk bo khai tongo hwnwi press khai kha hwnkhe Tiprasa rok thung nini logi thangmani. Nirok Kokborok busiya rokno press khai tamo khainai sa, nirok Kokborok se busiya wngkha. Madam, busiya no buji di ta. Akon busiya no buji di ta, nwng to Kokborok mana bwle. Nwng master bwle, nwng master satro no phwrwng mana bwle. Ang join khai phuru mas kok busiya wngwi bo fail khai mano ya de. Baksa madhyamik fail khe sara jindagi student life khotom wng paigo. Hwnkhe baksa waisa busima bai ne bo pass wngwi thango. Hwnkhe madam bar bar fail khainai jatong tongkha, busi busiya sago hai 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 drop out khlaiwi kaisa kaisa student life khotom wng thango hai de ba na. Hwnkhe madam nwng khe Kokborok maya wngwi de BJP thang? Nwng Kokborok maya wngwi de nwng ta Kokborok no bar bar swng tong nam le. Abo nwng Kokborok maya wngwi BJP thang kha ta na, rang koti koti nai hai thang kha ta na. Ang bai kok sanai. Tiprasa no thokai chanani tai jaga kwrwi kha ta na. Tiprasa rokno dophano phalwi chanani NRC, NRC hinwi nini dara twi koti koti rang, hajar hajar rang chada khai dipor dipor chada khai TPF ni hinwi chada khailai borokno suchogwi ta NRC hinwi thangwi ta khe BJP o thang pai kha ta. Dophano phalwi chanai nwng hai borok rok dophani samung bo khai maya, dophani samung khai tani kok sana chukya. Rang koti koti nai BJP nwng hai borok rok dophani samungo kok sana chukya, samung khainai bo chukya, nwng hai tini mande tam.